Еліміздің іскер әйелдер қауымдастығы 2015 жылы президенттік сайлау өткізу бастамасын қолдайды. Ұйым мүшелері әлемдегі қиын экономикалық ахуал кезінде сайлау өткізу орынды деген пікір білдірді. Іскер әйелдер бүкіл халық күшін экономика мен әлеуметтік саладағы өзекті мәселелерді шешуге жұмылдыру керек деп есептейді. Нәзік жандылар мемлекет әрдайым әйелдер тарапынан сенімді жақтас табатынына сендірді. Мы мамы, мы как хранительницы очага. Біз отбасының ұйытқысымыз, тыныштық пен үйдің берекесіне жауаптымыз. Әйел бір қолмен бесік, екінші қолмен әлем тербетеді демекші, нәзік жандылар елдің тұрақтылығы мен тыныштығы өте маңызды екенін жақсы сезінеді. Мемлекетте қабылданған барлық бағдарламалар тиісті деңгейде орындалуы қажет. Өйткені олар біздің ұрпағымыздың кемел келешегі үшін жүзеге асатын сөзсіз. Сондықтан сайлау халықтың жұдырық болып жұмылуына сеп болады.